King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Yanasa. Kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang familia. Manuel, Epifania, Doc Mike, Lisa, Manric, Marvin, Cherry, Micaela, and Erica Liangco, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau, Victor, and Bensi David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Deutz, Santiago, Joe, Nereo Tantenco, Michelle and Prince Tamondong, Santiago family, Pangan family, Paharin family, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Aisa Suarez, Francisco Domingo Jr., Lourdes Ocampo, Bobet and Lenny Cruz, Sikat Almario family, Alain and Minnie Laquindanum, Roy and Remy Betwin, Peaches Ocampo, Fred and Mariette Kayanan, George Pineda, Adolfo Garcia, Corazon Mauricio, Calisto and Grace Mariano. Para king makapasubaling kayaduanan di Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynaldo Giao, Cons and Bless Apimwar, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Lito and Maurita Paule, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, Marcelina and Deomar Santos, Aldrin Paul, Ivy, Ashley Hinro, Precious Ann Santiago, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Frederick and Jeng Castro, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine and Carissa Bisda, Cecilia Cruz, Jansen Paul and Paul Patrick Pasion, Leo and Belsi Charing, Irene Cruz, Carlen Cruz, Marvin Sharon, John Alfred Kayanan, April Joy Punsalan, April and Alfredo Kayanan Jr., Mark, Jenny, Sky, Roselyn May, JJ and Charmaine Betwin, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Irelan Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary, Hazel and Ethan Valentino, Joseph, Emilu and EJ Digiacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yung, Hill and Malu de los Santos, de los Santos sisters, Luis and Glenn Marie Ledesma, Kevin and Luis de los Santos, Corazon and Suzette Fernando, Corazon Vincent and Jack Morales, Shane Torres, Kenneth and Kirby Mendoza, Leonard de Luna, Ched Alfonso, Jocelyn Neroso, Jerome Mendoza, Lucila Sunglao, Paul Mendoza, JC Mendoza, Rodriguez family, Manlulu family, pamilya ng Apung Ading. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Cherry Cruz, George Hinco, Bonifacio Malig, Ernesto Mendoza, Tom Laksamana, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kate Villa, Orit Ofstein, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Jesus and Yoli Tayag, Epifania Liangco, Cristina David, Melchor Reynaldo Jaime, John John David, John Nereo, Angelina Victor, Myra, Martin Tantengco, Elfreda Manipor, Justin Francisco, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Emelita Lenon, Marcel Cuenco, Froilan Domingo, Feliciano Castro Jr., Cristel Ayala Alvero, Raymond Caballa, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Lisel Danan, Iluminada Bautista, Rosa Gintu, Ricky Lusung, Romeo and Nenita Cruz, Annette Laquindanum, Tita Gosum, Let and Seng Kauleng, Rosana Angeles, Chubby Rose Sarmiento, Alma Tuaño, Iling Tuaño, Einstein, Ida, Rogel, Carol, Irene David, Wilfredo, Alex, Bert Soriano, Eliseo and Laura Medina, Jesse Rodriguez, Norma, Nora Manlulu, April Antonio. Para king kapayapan ding kaladua di Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edilberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrudes, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francisca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Abel Senior and Junior, Rosita, Noel, Pilmer, Rita, Ernesto, Alfonso, Miguel, Pasencia, Annie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Noring, Pido, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Dominga, Pedro, Katlina, Milagros, Ernesto, Berta, Marivic, Gregorio, Magdalena, Maylin, Zoilo, Katlina, George, Ernesto Alfonso, Benedicto, Arsenio, Maria, Francisco Senior, Dioscoro, Marcelino, Rosario, Domingo, Rolando, Avelino, Filomena, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Feliciano Senior, Modesta, Erlinda, Raul, Ising, Julian, Oscar, Nicole, Carol, Lito, Ben, Lina, Jerry, Gilbert, Boy, Let, Zenaida, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Primo, Crisanta, Roxanne, Edgar, Claire, Francis, Clarita, Christian, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Pablo, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Maria, Salvador, Josefa, Fernando, Alfredo, Rosalina, Renz, Ben, Pedro, Paula, Rico, Pining, Angelina, Benita, Pacifico, Alice, Jerry, Ray, Elena, Ruben Senior, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Cristeta, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Cosme, Damasa, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Roberto, Cristina, Purita, Antonio, Rosario, Wenceslao, Joaquin Junior, Josefina, Abraham, Amalia, Leonora, Agustin, Domingo, Martin, Corazon, Marcelino, Bonifacio, Zenaida, Jamson, Mirna, Pablo, David, Pasita, Luge, Amor, Miguel, Juanita, Dolorosa, Primo, Eustaquio, Felicitas, Abelardo, Zenaida, Pelino, Feleo, Rufo Carreon, Jose Mangiliman, Angel, Catleya, Ralph, Rowan, Minang, Teodoro, Eulalio, Maria, Jose, Lazaro. At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, pagmasusyan taya pu ngeni ing kafiesta na ning katawan at daya ning Ginu tang Jesucristo. Kaniti pung kapigaganakan, pasalamat tamu king Dios, king Ginu tang Jesucristo, ing alang patanat nang pamaglingap at ganaka para kekatamu ngan. Malugud ta pu sagulingan ya aduan ing kayang kapatawaran karing kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapalan man Birhen, karing sablang anghel ampon santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, katmuan mu kami king kekang Espiritu, ban ikami man mie kaming alang-alang keka, at para king metung at metung, kambe ring makabuklat a palad at e makasariling lugud, a mibuklud-buklud karing sablang susuyu keka. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasa agpang king libru ning Genesis. Kanita, inaus ne ning Ginung Dios ing lalaki at kitnan ne, "Nuka karin?" Pekibat na, "Dimdam da kayu king mulahan, uling tatakut ku uling lubas ku, inya sinalikut ku." Kanita kitang na ning Dios. Ninu waring sinabi kekang lubas ka? Mengan ka king bunga ning tanaman a binawal kung kanan mu? Pekibat na ning lalaki, Ing babaing binye yung maging kayabe ku, ya ing minye king bunga na ning tanaman kanaku at pengan ke. Kanita kitang na ning Ginung Dios king babai, Obat gewa mu ing anti kanyan? Pekibat ning babai, Lininlang na ku ning ubingan, inya mengan ku. Kanita ngana ning Ginung Dios king ubingan, King gewa mung yan, misumpa ka. Karing eganaganang animal, ika mung bukud ing misumpang anti kaniti. Manibat ngeni, gumapang ka king kapamilatan ning kekang atyan, at alikabuk ing kekang kanan kabang mabie ka. Mikasama kayu ning babai, milaban la ding anak na at ding anak mu. Lasawan de ring anak na ing buntuk mu, at tuktukan mu no man deng sakung da. Ing amanu ning Dios. Minum ku king kalis ning kaligtasan at maus, maus ku keka, O Dios. Minum ku king kalis ning kaligtasan at maus, maus ku keka, O Dios. Nanu ing malyari kung ayampang king Ginu, king sablang mayap a depatan na kanaku? Kaya kakung iyampang alak a manyaman bilang kapasalamatan king binye nang kaligtasan. Minum ku king kalis ning kaligtasan at maus, maus ku keka, O Dios. Panandaman na ning Ginu nung ing metung karing memalen na mate ya. O Ginu, aku ing kekang talasuyu. Susuyuan da ka, antimo ing pamanyuyu na keka ning kanakung indu. King kamatayan, linigtas mu ku. Minum ku king kalis ning kaligtasan at maus, maus ku keka, O Dios. Keka kanakung idaun ing ain ning kapasalamatan, at ampanganan king kakung panalangin ding kakung pangaku king Ginu, kaku lang tuparan, king katipunan ding kekang memalen. Minum ku king kalis ning kaligtasan at maus, maus ku keka, O Dios. Minum ku king kalis ning kaligtasan at maus, maus ku keka, O Dios. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Dapot ngeni, dinatang ne i Kristo, ing matas a saserdote ning bayung kasunduan. Ing toldang gagamitan na, lalu yang maragul at ala yang kalupa. E re gewa ring tau, ngana wari, e ya kabilang karing lelangan na keti king yatu. Misan ya mu linub king kabanal-banalan a lugal i Kristo, at ita sapat na para kapilan man. E ra daya ing kambing at biserung baka ing daralan nang dinaun anting sakripisyu. Nune ing sariling daya na at apakyabutan na ing alang anggang kaligtasan para kekatamu. Nung ing daya ra ding kambing at ding toro, at ing abu ning dumalagang bakang dikdukan, pipisik karing taung batas, malinis la king sablang dungis ning laman, lalung maigit e pa la kaniti ing arapat na ning daya nang Kristo, a king kapamilatan ning Espiritung alang angga, dinaun na ing keyang sarili bilang a ganap a sakripisyu king Dios. Ing keyang daya ing malinis karing pusu tamu't kaisipan, bang manibat king sablang dapat a alang kabaldugan, asuyuan taya ing Dios a mabie. Uli na niti, i Kristo ya ing tapalamitan ning bayung kasunduan, ban ding sablang inaus na ning Dios, kamtan da ing anggang kalam a pengaku na. Malyari iti uli ning keyang kamatayan a mekapagligtas karing tau king miyayaliwang kasalanan da, kanitang makasaup la pa king minunang kasunduan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aku ing mabie tinape, tinipang ibat banua, ngana ning Ginu. Ing ninumang mangan kaniti, mie ya kapilan man. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Agpang ya pala kang San Marco. King mumuna nang aldo ning fiesta na ning tinapeng alang lebadura, aldo ning pamakamate biserung tupa para king Paskua, kitnan de i Jesus ding alagad, "Nukarin mu buring isadya mi ya ing apunan mu para king Paskua?" Tiburan na lang Jesus ding adua karing kayang alagad, kambe na niting panabilin, "Munta ko king siudad, salubungan na kayu karin ning metung a taung magdalang bangang danum. Tukyan ye king bale, salangyan na, at sabian yu king makibale, 'Pakutang na ning maestro, nu ya karin ing kuartu a pipanganan mi ding kanakung alagad king apunan ning Paskua.' At ituru ne kekayu ing maluwalas a kuartu babo, makaayus ya at kumpletu ya gamit. Karin yu isadia ing apunan tamu." Meko la ring alagad at minta la king siudad, at ikit da ing sablang lerawan nang Jesus karela, at sidia ra ing apunan ning Paskua. Kabang mamangan la, kinanwa yang tinape i Jesus, pepasalamat ya king Dios, pemirasu ne ing tinape, at binie ne karing kayang alagad, ngana, "Tanggapan ye iti, iti ya ing kanakung katawan. Kaybat na nita kinua ne ing kopa at pepasalamat ya king Dios. Binye ne ing kopa karela at minum la ngan. Sinabi nang Jesus, "Iti ya ing kanakung daya, ing daya na ning kasunduan, ing dayang mibubu para karing sablang tau. Ing katutuan sasabian ku kekayu, e na ku pasibayung minum kaniting alak, angga king aldo a inuman ku ing bayung alak king kayarian na ning Dios." At kaybat dang kinta ing metung a dalit, minta la king bunduk ding Olivo. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Ing ebanghelyu pung dimdam tamu, ibat ya kang San Marco, chapter 14, verses 12 to 26. Tungkul ya keng tauling hapunan ning Ginu kayabe da ring kayang alagad. Abanggit ku pu nandin, pagmasusyan taya ngeni ing kafiesta na ning katawan at daya ning Ginu tang Jesucristo. Ing kutang, nanung kabaldugan na nini kekatamu? Nanung sasabian at paganakan na kekatamu ngeni at kasalukuyan kekatamu ngeni? Adua mu pung puntu at aduang pakibat. Mumuna pu ini. Sinabi na ning Ginu, anyang tinas ne ing tinape, "Iti ya ing kanakung katawan." Pota pung sabian na ning Ginu, sabian na ning Banal a Kasulatan, katawan at daya ning Ginu tang Jesucristo, ali mu ing buri nang sabian itang katawan migkasakit king krus. Aliwa mu itang dayang pinatak para kekatamu. Ali pu. Potang sasabian tamung kafiesta na ning katawan at daya ning Ginu tang Jesucristo, ing amantuan tamu pu, ing buung pangatau na ning Ginu, ing eganaganang malapit kaya, inggang tiru na, inggang panwala na, ing lugud na king Ibpa na, ing pamanalangin na, ing sakripisyu na, ring taung liguran na, ring prinsipyung penalakaran na, ding taung malapit kaya, ding taung e na buri, itang buri nang gagawan king bie, detang e na buring akakit king bie na, eganagana, pati mood na, pati estilo na, pati buri na, pati e na buri, eganagana, ya pung amanuan tamung katawan na at daya ning Ginu tang Jesucristo. At potang daya, e mu buring sabian itang pinatak karing sugat na, ali. Daya na buring sabian inggang pawas na, inggang lua na, inggang mood na, inggang sumpung na, inggang panalakaran na, itang anggang buri na king bie na. Deni pu, ilang amanuan tamung katawan at daya nang Kristo. Eganagana tungkul king pangatau na, ing panalakaran na, ing dahilan obat mete ya, ing dahilan obat mabibie ya, ing malugud kaya, at ing e na kaluguran ning Ginu. Ita pu ing amanuan tamung katawan at daya ning Ginu tang Jesucristo. Ya pung pagmasusyan tamu ita, yang tatangwanan tamu potang makinabang tamu, potang sabian na ning pari, katawan nang Kristo, e na sasabian ining katawan nang mipaku king krus. Ali, sasabian na ining katawan nang Kristo, ing panwalan mu, ing panwalan na ning Ginu, ing malapit king Ginu, ing kaluguran na ning Ginu, ing eganaganang parti na ning katawan ning Ginu. Yang tatanggapan yu, yang tatangwanan tamu, potang tanggapan taya ing katawan at daya ning Ginu tang Jesucristo. Klaro ya pu? Klaro ya? Okay. Ngeni, pasibayu. Nanung buri nang sabian nita kekatamu? Simple mu pu. Potang lulugud tamu, aliwa mu ing katawan at daya ning tau yang luluguran tamu. Halimbawa, anyang tingwanan ye ing asawa yu, ing lugud yu kaya, aliwa mu ing katawan na, anggang kayabe ita. Pero anyang tingwanan ye, tingwanan ye ing liguran, e gana-gana tungkul kaya, pating milabas na, pating malapit kaya, pati ring e na buri, pati estilo na, pati metung nang oras pamandilu, pating matsura nang ugali, pati ring kapatad nang mapalyaring e mu atanggap at e mu buri. Itang ngan tatanggapan mu, e gana-gana tungkul keng asawa mu. E mu buring e pwedeng sabian, "Ay, potang mung masaya ka, karin da ka tatanggapan. Potang masora ka, e da na ka buri, da ka." Ali pu, ali pu. Pekasalan me, pekasalan me ing buung pangatau na, pating dadala na, pating milabas na, pating prinsipyu na, pating panwala na, pating pamalak na, pating milabas na, ing kasalukuyan, pati pamamipi na, pati pamaglutu nang e manyaman. Bahagi na ita ning kayang katawan at sinumpa kang luguran me kabang kaba. Pati retang e mu kapad kaya panikwanan mung luguran. Kaya pu. Dinan da ko pang metung alimbawa. Anya pung tinggap yu kung parish priest keti Betis. Aliwa mu i Apo Raul yang tinggap yu. Aliwa mu reng mangasanting nang homilya yang tinggap yu. Tinggap yu pati sumpung ku, tinggap yu pati pali ku buntuk, tinggap yu pati tiger look ku ne magkamali kayu, tinggap yu pati estilo kung pamagmisa, tinggap yu pati reng familia ku, tinggap yu pati milabas ku, tinggap yu pati planu ku keng parokya. Tatanggapan yu ngan pu ita. E pwedeng, potang buri mi ya i Apo Raul, karin mi ya tanggapan. Potang e mi ya buri, bala ne king bie na. Ali pu. Sorry pu, e makanyan. Tinggap yu ku, anting kura paroko. E gana-gana king kura paroko ku, tatanggapan yu. At ikayu man pu makanyan. Anyang tinggap da kong anting parokyanu, tinggap ku naman e gana-ganang ugali yu. Pating kesiasan yu buntuk tinggap ku. Pating lugud yu king kekong tradisyun at kultura tinggap ku. Pating estilo yung kaluguran yu ring pari, kamuan yu ring pari, e yu buri ring pari, tinggap ku pu ita. At dapat kung tanggapan, at dapat kung arapan, at dapat ku naman kaulan at luguran. Nung ali, e ta lumuat keti. Sinumpa kayu, sinumpa ku, akung parish priest yu, ikayung parokyanos ku, luguran taya ing e gana-gana, kabang atyu ku keti. Kaya pu. Nung ing luluguran yu, ita mung buri yu keng asawa yu, ay, e ko man miras pa banua, mikawani kayu. Oneng ali pu. Tingwanan ye king Dios, luguran ye ing asawa yu, e gana-gana tungkul keng asawa yu, luluguran yu. Ita pu ing kabalduganan ning kafiestanan ning katawan at dayang Kristo. Luluguran taya, kakaulan taya ing e gana-gana tungkul kang Kristo, ing e gana-ganang ibat kang Kristo, ing e gana-ganang bahagi nang Kristo, tatangwanan taya at kakaulan taya. Nung makananu tayang kaluguran ding familia tamu, nung makananu tang dapat mikakalugud anting metung a parokya. Amen? Amen. Aintindian ye pu ita? Aintindian ye? Okay. Kadua pung puntu ini. Ining kanakung katawan, ngana ning Ginu, kuanan ye at mangan kayu. Mangan kayu. Itamu ngan pu mamangan tangan. Makwalta, kalulu, atinan, ala, matua, anak, mamangan tangan. Parehu-parehu tamu mung mamangan duluk a nasi ibat keng matuling a kaldero. Tandanan yu ita. Makwalta ka man o kalulu, pare-parehu tang mamangan nasi melutu king kaldero. E problema ita. Ing problema ini pu, tandaan ye, ing problema ini, ali nung nanung kakanan tamu, nune nung nanung mamangan kekatamu. Kaisipan ye pu. Ing problema, ali nung nanung kakanan tamu, ing problema, nung nanung mamangan kekatamu. Pare-parehu tamu mung mamangan nasi, ngaku pin. E kutang nung nanung kakanan tamu. Pero ing pisasabian, nung nanung mamangan kekatamu. Pota king bie mu, buung bie mu, ing mamangan keka, ing inggit. Maski nang akit mu, mainggit ka. Maski nang datang keka, mainggit ka. Maski nanung atsu karing kapara mu, mainggit ka. Ita ing problema. Inggit ing mamangan keka. Or pota mua ing mamangan keka. Maski nang akit mu, mua mu. Ating kasabi, mua ka. Ating abalu, mua ka. Ating asisi, mua ka. Ha? Ala na kang agawa king bie mu, nung e mua na kang mua. So, ita ing problema ning kai. Ali nung nanung kakanan tamu, pero nung nanung mamangan kekatamu. Anya ning kai, lalu ne pu at mimingat kayu. Nung nanu talaga ing mamangan kekayu. Pota kamu me ing tau ngeni, pota e me buri ing tau ngeni, pota e me buri ing tau ngeni. Saguli, saguli. Pota aliwa naman ita ing tau ngeni ing problema. Pota nanung mimiral keng pusu mu, itang sarili mu, ya mu mung pakiramdaman, itang bisyu mu, yang buri mung panusignan, itang buri mu, yang buri mung pakiramdaman, e? Mika problema ka kanita. E me agyung kaulan ing pangatau ning kapara mung tau. Amen? Amen. Ita pu ing buri nang sabian ning kafiesta na ning katawan at daya ning Ginu tang Jesucristo. Tauli pung punto. Atandanan ku pu nyang malati ku, maralas mangabarug ku kang tatang ku, uling masias ku buntuk, barugan na ku. At potang barugan na ku, igutan ing sinturun. Balatit. Aru, magsadya na ka kanita. E mu atlu o lima, talagang tak, tak. At potang mabarug ku, mulayi ku babo, magkulung ku keng suluk, kumyak ku akung dili at e ku mangan. E ku mangan, tumabug ku, e ku mangan, e ku mangan. Ganda ramdaman ku nung mamangan masaya ring kapatad ku, e ku mangan. Kaybat mapilan penandit, panika na kung maku. Magdala yang plato ampong metung silyong sabong bulanglang. Atin yang lara. Apag neng maku, agud-aguran na ku gulut. Sige na itong mangan ka, ano, makain. Manu ka kanyan ngana. Lum na, danupan na ka. Pelalung sipun mu, kakanan mu na ngana. Kaybat kanita ku pa mu pu mailing bagyang-bagya. O, maili ne ngana. O, potang ikang mua kang tatang mu, nanu ka ngan sasabian kaya e. E na ka man pansin. O, tune ita mangan ka ngana. Agnan kata ngana, mak. At bagya-bagya maili ku, at agnan keng makung mangan, gigigit na ke keng tula. Nang kakanan ku itang nasi ampong sabong dela nang maku, ali, ing kakanan ku ing pamiyabe nang maku. Ing kakanan ku ing lugud nang maku. Ing kakanan ku ing pamanaru nang maku kanaku. Halu na ing sipun ampong lua, manyaman at mabsi kung mangan kayabe na. Amen? Amen. Itamu pu keng bie malilyari ta, maralas tatabug tamu, mimimua tamu. Kaya mu ita. Anggang ating mangumbira kekatamu, pakanan na katamu. At ditak-ditak, makiabe tang pasibayung mamangan kayabe la. Amen. Ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang paing Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta ngeni king Ginu, nga tamung maus kaya, Ginu, pakisanmetung mu kami king lugud mu. Ita ngan pu, Ginu, pakisanmetung mu kami king lugud mu. Para king Iglesia ning Dios, ing balayan ning Dios, ban ing kapagmasusyan king Eukaristiang pakisanmetung na katamung maigit pang matalik king Ginu tang Jesucristo, at papanatilian na katamung sumulung king keyang wangis. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakisanmetung mu kami king lugud mu. Para king yatu a nung nu ta mabie-bie, ban manibat king panaslag ning aldo anggana king panalbug na ning Banal a Espiritu, midaun ya king Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakisanmetung mu kami king lugud mu. Para karing sablang Kristiano, ban ing masampang pamagmasusi king Eukaristia, pagkaluban na katamung sikanan sumuyu king yatung iti, kapamilatan ning pamangawata kaniting alang patanat susulung king pamaging yatu ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakisanmetung mu kami king lugud mu. Para karing Kristianong melili king dalan papunta king pisamban, ban atalastas da king nung alayu ing Eukaristia, e la malyaring mibie-bie anting Kristiano, nung e Kristiano. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakisanmetung mu kami king lugud mu. Para pu karing intensyon na ning memasa i Atching Maricel Coronel Serrano ning California, USA. Para karing kapatad tamung mag-wedding anniversary, Emerson at May Vivas, JP and Ann Kaliwag. Para karing kapatad tamung mag-birthday, i Sunny Gaza, Kay Orquiza, Christy Antonio, Francisco Alfonso, Lawrence Aiden Ponio, Athena Joy Enad, Joe Laksa, Nicole Bailen, Billy Di Malanta, at para karing kayadwanan nang Zenaida Tiamson, at para karing kayanakan keti king kekatamung parokya. Tahimik talang idaun king Dios, kayabe ring personal tang intensyon at ding sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, saupan mu kaming lugud king metung at metung king buu rang pangatau, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, mananu na sanang ing tinape at kalis a daraun mi, yatad na king kekang Iglesia ing pamisanmetung a tatalakaran da, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya't luguran ing Dios. Isipan mi ya't kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King tauling apunan, kabang makalukluk la king mesa, kambe ring kayang apostol, dinau na ing kayang sarili keka, anting metung a kordero, a matatanggap a ain, a babie ganap a kapurian keka. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngamingan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape at alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding kekaming masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, Nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Buri ku la mu pung formal pakilala kekayu ring kekatamung bayung Fiesta Committee para king fiestang daratang 2021. Ing presidente pu i Boss Joe Mendoza, Executive Vice President i Arnel Coronel, Vice President for Operations Banjo Serrano, Vice President Religious Affairs Violeta Garland, Vice President for Finance Esther Beltran, Vice President Civic Affairs Lito Aguilar. Ing Project Coordinator i Adriano Lagman, Treasurer i Zenaida De Leon, Secretary John Paul Vincent Torres, Auditor Selina Gosioco, Advisors Honorable Dante Torres, Engineer Rico Gilas, Attorney Dante David, Mister Jose Boy Bituin, ampo pu Renggang Tipanan. So, dinan tala pung mayap a oras deng bayung Fiesta Committee, megumpisa no pung magobra at asahan tala pu at sana suportan tala kalupa na ning dati. Inumpisan da ne pung pepagawa ining kekatamung gazebo kening lele, kaybat isunod de pu ing Chapel of the Holy Eucharist, ampong mialiwang proyektung makalatag para karela ngan pu. Kaybat pu, agkatan da ko pu keng June 13, tutuking Domingo, kaybat na ning misang alas 6, bendisyunan taya ing meyari nang columbary. So, deta pung mekasali na, pwede da nong lamnan kaybat na nita, basta't mekua la pung kontrata. So, pasalamat tamu pu karing ngang sinuporta, karing ngang memahala kaniting kekatamung columbary, at king malagwang panahun apayari de. Kasalukuyan pung gagawan ya naman ing apartment king sementeryo. Siyempre pu, e taya paitauli ing kekatamung sementeryo. Keng daratang a Biyernes, kafiesta na pu ning Sagradong Pusu. Atin tamung atlung aldong novena, bayu ing Biyernes a ita, alas 6 ning abak, alas 6 ning abak, magumpisang Martes, Miyerkules, Huwebes, deng misang Triduum para king Sagradong Pusu. Dapot pu retang misang gatpanapun, Miyerkules gatpanapun, Biyernes gatpanapun, manatili la pu. Kaybat itang tutuking Sabadu, kafiesta na naman ning Immaculate Heart of Mary, atin mu ring misang alas 6 ning abak. Atin pung bayung paralan ning pamanalangin tamu. Dapat aliwa mu reng knights ampong maidens ampong lectors ilang manalangin. Dapat kayabe la pu ring choir ampo reng keng media. So, manibat pu nandin, mitipun-tipun kami kening lugar da ring choir, karin ke manalangin, at kaybat misa makanyan mu naman, mitipun-tipun la reng mig-serve keti pisamban, pati ring Martha's Group, EMDC, Lectors, Commentators Nights, mitipun-tipun tamu keng lugar da ring choir, ban tahimik manalangin pasibayu kaybat na ning misa. So, deta mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. At para pu karing sabla tamung intention. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simple tang assignment ngeni. Pagdala yu pung pasalubung pamangan, dinggang dasan yu, bale, kauli yu. Pasalubung pamangan, misulu-sulu kayu kaniting pamangan. Ita mu pu, salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. O, deng kampung mig-serve pisamban, pasibayu mitipun-tipun ta kening lele. Good evening pu. Salamat pu king kekong pamanagun. Mimingat ko pu potang muli kayu. Good night pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.